Assalamu alaikum. Fura Rohingyatún e message san zanon bicí dorkari. Háfez ar Moloi Taheror ki hosúri accíl de, bicí bad din sirif Háthazari modorasatún góror mazé Idor sútit aiccé de. Uggúa alem fuaré mar muúntun kidnap goríyoré keéngorí mari félai failla, tuáñra suri mariyoré. Bicí derir hotá noó, giyó daháilla 31 tarík 5 mac 2025-or hotá, mogoribor fore Moragabtala dhálar mugor hotá. Bicí afsúsor hotá. Ekí garir mazé mar muúntun keéngorí mari félai failla, nizor fuaré kessú thiañlla. Thiañ foicá hodin hamailé fa, keéngorí diba nizor maré uggúa fuar bodola. Hétolla Rohingya báiyain, oinnar biruddé diyó, añárar mar bukottún añáráre háraito nodiyó. Yián añárálla notun hotá noó, fottí Idor age rasta rasta Rohingyar fuaindóre kidnap goré de hotá. Dahati gorí thiañ lo, Rohingyar fuaindór zannánga fúrai félo. Rasta gáñçottú thiañ lo de yián dhoóñr hotá noó. Ekí garir mazé, ekí sitor mazé nizor mar muúntu nizor uggúa alem fuaré mari félaiyé de yián óiye de bicí dhoóñr hotá. Keéne mailla uggúa alem fuaré mogoribor fore rastar mazé? Keéne mailla Háfez Moloi Taheroré? Sirif gaar mazé súri maijjó de noó, súri mari baade garir tole keéne góla dila tuáñra Háfez Taheroré? Báiyain, tuáñra buzí farór né? Añára Rohingya maincór foranor kimotoré rasta rasta marer, házar házar Rohingyaré. Tarforeó buzí nofarir añára Rohingyar zanor kimotoré. Fura Rohingyattún buzón sa Rohingya koumor zanor kimotoré. Endilla házaro Rohingyar zan lefélaiyé Bormar zalem gobormente. Endilla kimoti zanoré basaibólla hoiyóre Bangladecót aiyóre nizor zanoré basai nofarir Bangladecór ruçe gañçe kidnaparolla buliyóre. Fura Rohingyattún abas tulón sa Moloi Abu Taheror kúnor bodolar mazé. Aññí no, tuñí no, fura koumottún abas tulón sa Háfez ar Moloi Taheror kúnor bodolar mazé. Añára bos onoráre message san dibálla saidde, noniliyó honikiyá kurbanir age góror baire. Ehónor cómor mazé rastar mazé théng arai nofaré manúic ói kidnaparolla buliyóre.